Moin tosamen, ik bün wedder de Harm un vandaag speel ik wedder immer Truck Simulator op Plattdüütsch. So, ik heff et jetzt schafft, mi twüschen de Dele endlich mal mien Kaffee to holen. Harr natürlich wat Drock, wiel ik hier midden op de Autobahn stah un wat passeert? Füll mien Kaffee in de Thermoskanne um un smiet de Thermoskanne op de Grund. Ja, genau. Muss ik eerst de Schiet weer. Wie na so. Gott sei Dank is de Buddel nich open worrn. Aver hett klöört, dat is kaputt. Ah, ik mutt tanken. Ja, is goot. Tanken, hier is irgendwo 'ne Tanke. Ja, dor bün ik nu an vörbi, ja. Schiete. Na ja, irgendwo sall hier woll de nächste Tanke kamen. Hoop ik mal. Ik heff ok in jeden Deel irgendwat, ne? De Errungenschaft. Na ja, wenn de dat seggt, dat ik mal wat erringe, denn. So. Kingman, hier mööt wi af. Blinken harr ik ok even kunnt. Dat dee ok nich ganz alleen. De hett ja ofdreiht. Ach so, hier is de Spoor. Oder offensichtlich. Ja, wen kieken wüllt, hier, dor wüllt wi hen. 7 Stünnen heff ik noch. Ach nee, nächste Pause in 7 Stünnen. Ik doch al. Ik heff irgendwelche Huusholtsgeräte drop. Un ik söök 'ne Tanke. Jo, dat weer egentlich allens, wat to vertellen gifft. Aver nu word tatsächlich, ik bruuk jetzt 'ne Tanke. Ik ömmel hier also ruhig wieder. Ik kann mi foort afslepen laten. Ik bün foort so wiet. Dat letzte Mal, as ik segg heff, leve Gott, maak, dat 'ne Tanke kummt, hett dat funktioneert. Also, ik segg dat jetzt noch mal: Leve Gott, maak, dat dor jetzt foort 'ne Tanke kummt. Ik kann mi foort afslepen laten. Tanke! Ja! Gott sei Dank. Aver kumm ik dor ok hen? Ja, de is op dit Siet, dat geiht. Dor kaamt wi hen. Mutt ik hier bloots de nächste of. Ik glööv hier nich. Oh, ik glööv, ik bün verkehrt. Nee, bün ik nich. Bün nich verkehrt. Ik bün ganz richtig. Harm, du büst richtig. Nich opregen jetzt. Du fohrst jetzt eenfach hier weer rechts of un denn passt dat. Denn passt dat all. Un dor kann nix kamen. Un denn kummt dor achtern hier de Tanke. Na, kiek, hier is gleich noch. Jo. Nur för PKWs. Nee. Ik mag dor nu nich henkieken. Ik hebb dat Ding op Grund sett, wetten dat? Wat steiht de Dussel dor denn drachter jetzt? Ach Gott. Geiht wieder. Gott sei Dank. Gott sei Dank, Gott sei Dank. Ring, ring. Jo. Ach. Ui, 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 ui. Oh, denn kann ik woll en Sluck Kaffee drinken hier. Ah, lecker. Goot, angetüdelt. Ja, wat is denn jetzt al weer los? Ik wull doch bloots even utholen, dormit ik Oh, jetzt hebb ik so'n ollen Pieler dorför, oder wat? Ik kann nich goot vandagen. So. Wieder rein. Worüm laggt de Tanke egentlich so offenleggt? Dat is doch nu weer hier Prädestiniert hier, dor kann man al vermuten, dat dor irgendwann mal Överfälle stattfinnen. Weer dat noch prädestiniert, ne? 9 Stünnen. 9 Stünnen noch. Un dat is al weer namiddags kort vör 3. Aver slapen will ik nu noch nich. Ik will ja nu immer versöken, nachts to pennen. In'n Moment löppt dat ok ja ganz goot. Mit vanmorgens losfohren. Aver nu is dat namiddags üm 3. Moin, Sheriff. Ik was mit Gedanken mit Gewicht ween. Nee, ik heff jetzt echt ganz woanners noch gedacht. Ja, bruukt nich ween. Ja, op de Dings kann ik noch 5 Stünnen. Aha. 5 Stünnen, denn was ik bi. Hest du 4? Bit 9, bit 21 Uhr. Aver ik glööv, bit 20 Uhr langt. Ja, keen Bock mehr. Ja, bit den nächsten Rastplatz nehm ik, Rastplatz, sag ik graad, Rastplatz, aver Rastplatz passt ok. Hoff ik noch. Oder tominnst bit dorhen, dat ik Pause maken mutt un denn, ja. Ik will nämlich en Film sehn. Un dor bün ik dicht an. Ja, Mann. Willst du doch so vörsetten, ey? Kummst nich vörbi, verkehr. So, dor achtern is en Plätzchen. Dor fohr ik nu rop un denn is Pause. Un denn geiht de nächste Deel wieder. Hier, jetzt fohr ik so, dat ik an jo denk. Will ik mal sehn, dat ji jo Pause kriegt. Stell di mal vör, vör mi steiht jetzt so, direkt vör mi Snute steiht so 'n lüttjen Goggo oder so. De seh ik doch gor nich. So, is hier Rastplatz? Ja. Hier warrt rennt. Denn mal kieken, wo wi uns hier henstellen köönt. Motel. Ach, ik glööv hier. Oh, dat lett ja ganz angenehm. Ja. Un wenn ji jo weer fraagt, wat maakt Harm, nehm ik jetzt de Klüsen dicht. Un wat maakt Harm as nächstes oder wat hett so denn weer utfreten? Denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn 't wieder geiht. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.